Saichung saichung no service rifle bai silai kogwi thwikha Jompuijala ni Thelakhungbari Assam Rifle 21 Battalion ni khoroksa habildar, mung Ishwar Bahadur Guru, tongthai bini Nepal. Patimungni yagulo puila Thelakhung Hospital, aboni yagulo rohorjakha bono Agartala GB sakhamnogo. Kwrak salo postmortem paimani yagulo Nepalo rohorjakha bini mangkwthwi. Patimung Jompuijala thanani Thelakhung 21 Battalion Assam Rifle camp bisingo. Tangsalwi duty khlai tongmani jorao saichung saichungno service rifle bai silai kogwi thwikha Jompuijolani Thelakhungbari Assam Rifle 21 Battalion ni khoroksa habildar, mung Ishwar Bahadur Guru, tongthai bini Nepal. Patimungni yagulo puila Thelakhung Hospital, oboni yagulo rohorjakha bono Agartala GB sakhamnogo. Kwrak salo postmortem phaimani yagulo Nepalo rohorjakha bini mangkwthwi. Koktwmao saimanjakha, tangsalo achomsa silai permani khorang khwnawi kwmangma chalaikha Jompuijala Thelakhungni 21 Battalion Assam Rifle ni alka jawanrok. Biyango perkha silai, obono twiwi srapsani bisingono Assam Rifle camp bisingo chalaikha upla kaphla. Paithago camp bisingni tongjakya kaisa khotolo mankha khoroksa Assam Rifle jawanno thwi chacha rwrwk khe goirokjak. Yagono twijak sakni service rifle. Mangphilino nugwi paithago sawi mankha, saichung saichungno goli khlai thwikha o habildar hwnwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jompuijala thanani police tei battalions ni commandant tei Assam Rifle ni kuchuk adongrok. Thwinai jawanni mung Ishwar Bahadur Guru, tongthai bini Nepal. Patimungni yagulo puila Thelakhung Hospital, oboni yagulo rohorjakha bono Agartala GB sakhamnogo. Patimungno twi sana thangwi Jompuijala thanani khoroksa police officer sakha, thwinai Assam Rifle jawanni mung Ishwar Bahadur Guru, tongthai bini Nepal hwnwi. ঘটনা হইলে একটা 21 Ben Assam Rifle Battalion একটা কোম্পানি আছে ঠেলাকুং, আন্ডার জম্পুইজলা PS area. এখানে তাদের জওয়ান একজন, নাম হইলে হাবিলদার ঈশ্বর বাহাদুর গুরুং, তার বাড়ি হলো নেপাল, বাইরে আর কি। এখানে নিজে নিজে গান দিয়া নিজে নিজেই suicide arms issue fire হয়েছে। কয় রাউন্ড গুলি চালিয়েছে? এক রাউন্ড ফায়ার হয়েছে। কোন জায়গাতে, মানে, কোন এটা যে মারা গেছে, আমরা যে কন্ট্রোল নিচে আছে না, এখানে ব্যারেল লাগাইয়া, এখানে আমি যাই গিয়া যখন দেখছি আর কি, তখন মাথার উপর দিয়া, থ্রু দিয়া বাইর হয়েছে, এমন গিয়া পাইছি আর কি। তারপর এখান থেকে ঠেলাকুং হসপিটাল আনছে, ঠেলাকুং হসপিটাল থেকে এজিএমসি জিবি হসপিটালে শিফট করে দিয়েছে। তো আজকে এখানে পোস্টমর্টম হইব আর কি। জিবিতে আনার পর কোন সময় মৃত্যু হয়েছিল? মৃত্যু তো এটা ডাক্তারই বলতে পারে, ঠিক আছে, এখানেই। ঘটনাস্থলে মৃত্যু হয়েছিল। কোন জায়গাতে হয়েছিল ঘটনাটা, মানে? ঘটনা এটা ঠেলাকুং, জম্পুই PS under. PS under. Assam রাইফেল এখানে একটা পোস্ট আছে এই কমপ্লেক্স ভিতরে। আচ্ছা, এই কত নম্বর ব্যাটালিয়নে ছিল? এটা 21 ব্যাটালিয়ন। তো ওর বাড়ি কোন জায়গায়? তার বাড়ি হলো নেপাল। প্রাথমিক তদন্তে, মানে, আপনারা জানতে পারছেন, মানে, কি কারণে নিজে আত্মহত্যা? এটা বাকি ইনভেস্টিগেশন চলছে। আপনার পরিচয়টা? আমি হলে সাব ইন্সপেক্টর বিকাশ দেববর্মা, জম্পুইজলা PS. Phiyaba tamoni bagwi saichung saichungno goli khlai thwinani nangkha o jawan, obono twi tabukbo andorono tongkho police. Kwrak salo postmortem phaimani yagulo bini mangkwthwino Nepalo rohornani bagwi naharjakha saktharmung. Bureau Report, Chini Khorang.